Presiden berampak do jangka Voice of the People's Party lani ke WPP bat UMLA kunung krem ba Ardan Milal besai moj menhen kesngi ulat ho syau menteri rangba kacela Konrad kongkasang ma bakentu bat thong ya kacing tokit ke balai luoj halor kacing petrekam yaki MLA scheme hapwa kacela mikalaya ya kanek shti lat ho de ketien wei lani kita ketien English henrei ngan penkelaya ka syaka ketien kasih naka bentah kasur congkasang upat ba masyim ya kanik kabu bantok syapi ya kanik shiti hakabai day ba kacing pentrekam ya ke skim MLA bat lakring ya kacing perkhat kacongi da kacing kran kacong pi batang syen hakabai day bat kacing pentrekam ya ki MLA skim ki ba pentrekam kamtam ha ki constituency balam bikmat da ki dikot ki badai nakasang persya ngakwaru penai kuplay ya kacing smukia bat kacing tiang kacong pi ba pirai ban bau kacing keli hatola penenkam hok ni ya ki MLA scheme bat kacing pentrekam hakrukom ka basyai ngakwaru panwan ra ha kacing tip kacong pi ba kum kasang ka banget ha kacing syai ba kacing kit klik kalau dat tho ti syapara ki MLA scheme jongka ban pentrekam hakrukom long ka bayadai kumta hakane ka cing toket ngwa ban syem ya ka cing mut na ka cing kren ka chong pi bat ban pen pau ya ka cing kwa ba shisha ka chonga ya ka cing toket ka balai luoj halor ka cing pen trekam ya ka MLA scheme hak cerla ban thau no mardor dak sarkar a cing mu chu ru ya pi ba pen sedang ya kane ka cing toket nadu usnam ar jar prashanang ka basdang naka arpuar nong krem konstitusi bat buat pat sakiwei pat ki konstituensi bat hak bakado kasiti kalaang na kerman ba pen perkat kia ba ya kani kakam kenang baki pat ba jong kecela kin kam tip syapang kamat barok kawai kacing pa jong ka WPP ya kani kasiti hau menteri rangba kecela kadai halor kani kamat ba haka khatlai tarik menta upenai nakaliang jong ka NPP kala pedang burom ya UMLA bat MDC barem kenong krem konstituensi bat hakatai kacing yalang pedang burom ya ba lambol mengyang nakaliang menteri rangba ula ai kacing kren ba kipat ba kidai bantip ya ka hok ban pentrekam ya ki MLA scheme batai halor kan nikamat nakaliang jong ka sang Voice of the People's Party kala thok sendon dak city sya menteri rangba kacela mikalaya jangan kuat benda tu ipidang kawe pi bonsen swaban keren tu ada perkat deban perkat sis pak sen kenang bakanum kerto asladi